wesithandwa sami, izenzo zakho zingikhumbuza i-ex yami. Wedaliwe, izenzo zakho zingikhumbuza i-ex yami. Izenzo zakho dali zibulala yona inhliziyo, zingenza ukuthi ngibuyele. Yafana ngathi asizwani, la ekhaya siphenduka izinja, sihlezi sigoqotha mlibe. Indaba zami nawe dali, hlezi ngizizwa ngabangani, ngathi wedali ungizela nenke, uthe uzongiphatha kahle dali. Uyazibe ngithi ungcono, wesithanda ume kancane, ngathi ngizobuyela ethuneni, ngoba nayo yoqala udlale ngenhliziyo yami. No, hayi ngcono uhambe. Wesithandwa sami, izenzo zakho zingikhumbuza i-ex yami. Wedaliwe, izenzo zakho zingikhumbuza i-ex yami. Ngitshela ngicela kuhlangana nawe nani, kuzelile sakho ngimalile empilweni wana wani. Okumina anikhohlwi i-ex yami, ngebaleli utalitoba utalirunga, mari stili lakutsandza n'wana va wena phela uswiendla swilo wesa. Van'wanyani se va huma na mukava ka rirhandzu, wena u ni dlaya hi xitresi n'wana vanhu. Ex yami phela yi nga swi endli leswi u swi endleke.